He tohu nui taioreore anō kua ūhia ki runga i te korokoro tūī rā, arā, i a Whirimako Black, me te aha e 50 mano tāra te uara o taua tohu. Ana tuki, tuki rawatia. Kei te tukituki te manawa o Whirimako Black. Ki te mamae maha e rurutu nei. Kātahi anō ia ka riro i titi o ngā tino tohu nā te tūāpapa toi o Aotearoa e 50 mano tāra te wāriu. Your will is strong. Kei te whai atu ia i ngā tapuwae o te kaitapere rongonui a George Hēnare rāua ko te manu waiata nei a Moana Maniapoto. Cleverly veiled within a Christian context. Ko ia tēti o ngā ringa toi tokorima o Aotearoa i whiwhi i te tino tohu nei. He rōreka tautōwhito ia o te ao Māori, kua puta i a ia ētehi tino kōpae waiata reo Māori. Anzac Pikia, Te Karere.